Lamsoko joto rongsirang tongnai rokno chini okok borok explain video channelo fighting ke norok ni bagai kaisa ketal update tubai phaimani je tabuk taklai CBSE kujuk madhyamik eba 12 final amjokmung rijak rok borok ni result bufru mannai obo hingke April ni mo phainai April ni last week eba May ni first week 15 tarik rok ni bisingo no rijagui mano hingke aboni bagui norok tiyar tongdi norok ni result bahai ke nai mannai norok abo hingke CBSE ni website tei digilocker eba umang app ti khai check khlaiui norok ni result nai mannai norok abo baksa ba saimanjak na baksa ba saimaya khorok borok ni bagui hingke tei norok ni roll number school number admit card ID obo joto nangnai oboni number nangnai hingke norok obono jari khe tonidi hingke je update manmani tabuk sukjora omsukno tei bwskango update manphi khe norok no tei saklai rijak phinai hambai jotono rongsirang tongnai rok no.